Osman. Osman'ım. Evlat. Gayrı bu pusat senindir. Can yoldaşım Aybars'ın intikamını alana değin. Bunu belinde taşıyasın Osman. Sen hiç tasa etmeyesin Bamsı Bey'im. Aybars'ın katillerinin kaçacağı tek yer, öleceği yerdir. Can yoldaşım. Kan kardeşim Aybars'ın kara pusatı üstüne and içerim ki bu pusatın yalmanlarındaki ecel ona kıyanlara kader olacak. Alplar, unutmayasınız. Her biriniz ezansınız. Dinmeyesiniz. Her biriniz sancaklarsınız. İnmeyesiniz. Her biriniz evladım Aybars gibi yiğitlersiniz. Can veresiniz. Can veresiniz. Ama ölmeyesiniz. Ölmeyesiniz yiğitler.
Efendi Yanis. Her şeyi biliyorum Sofya. Muhafızınız Megala olmasaydı suikastçılardan birini eline geçirip aleyhimize konuşturabilirdi. Bana Ertuğrul'un oğlu Osman'ı anlat Sofya. Babası hançerini ciğerimize dayanmıştı. Ama oğlu... Osman. Gözleri bir yırtıcıya benziyor. Daha şimdiden uğursuz hançerini ciğerimize sapladı. Korkarım içimize oymadan bırakacağı benzemiyor. Bu gece Tekfur'un cesedini, kavanozun ruhunu istiyorum. Osman'a gelince onun da kaderi arkadaşından farklı olmayacak. Buyurduğun gibi beyim. Bu adama kalenin kalbine kadar gidecek. Kaleye girdiğimizde yalnız olacağım. Siz kapı hattında hazır bekleyin. Eğer işler ters giderse vuruşarak çıkmak icap edecek. Haydi bismillah. Allah yar ve yardımcımız olsun. Amin. Amin. Osman'la birlikte Alpler de peşinden gitmiş. Boran, Erkut, Boğaç. Onları da kendine benzetti. Çöken bir sel gibi peşi sıra sürükleyecek. Derdi nedir bu deli oğlanın? Ha? Nedir? İntikam almak. Babam bunun bu hallerini bir bilse... Bu toylukla acaba neyin intikamını alacakmış? Belli ki Aybars'ın başına gelenlerden kendini mesul tutar emmi. Osman'ın haklı olduğu tek şey
bu mesuliyettir. Eğer böyle düşünüyorsa haklıdır. Aybars'ın başına gelenlerden o mesuldür. Lakin bir başına intikam peşinde koşmak, kan gütmek de neyin nesidir? Bu oba, bu ota. Biz ne için varız Gündüz? Burası uç topraklarıdır. Burada kuzuyu kurtla yiyip oturup sürünün çobanıyla ağlarlar. Emmi. Hele bir Allah'ın izniyle dönsün. Bu sefer ona öyle bir ders vereceğim ki sen tasa etmeyesin. Ders olacak iş değil bu yeğenim. Onu zapt edecek zincir ağabeyimin ellerindedir. Hakkınca bir onu dinler. Her an başına bir şey mi gelecek? Bu defa ne yapacak endişesiyle yaşamak omuzlarımı çökertti. Hayırlısıyla ağabeyim Konya'dan döneydi de ben de bir nebze rahat edeydim. Dur! Alexis nerede? Sen de kimsin? Ben Alexis'in kuzeniyim. Birkaç gün dinlenmesi gerekiyor. Tamam geç. Hey arabacı! Ne var arabanda? Kale mutfağı için şarap getirdim. Bu güzel şaraplardan içmek bizim de hakkımız değil mi? Hakkınız tabii. Güzelmiş. Şimdi git. Kucun, ay gökten aşağı indirir. Buyurlarını gökteki yıldızlar çeker. Gel. Vakit geldi Helen. Artık sevenleri birbirine kavuştur. Sofya. Ya başaramazsak? Kutsal babamıza adanan ruhlara karamsarlık yakışmıyor Helen. Git, umudun kapısını ara.
Dikkatli olun. Şu fıçıyı da getirin. O kadar zahmetini çektik. Tadına bakmadan olmaz. Burası bizim olduğumuz yer. Kiler. Buradan ilerleyeceğim. Buradan tek fırın balkonundan odasına gireceğim. İmdatlerin yanına varasın. Sokak başları, kale girişi her yeri tutsunlar. Eyvallah beyim. Bu ne olacak beyim? Endişelenmeyesin Tekfur Yorgopoulos. Benim Osman. Osman Bey. Senin bu kılıkla burada ne işin var? İkimiz de aynı şeyin peşindeyiz Yorgopoulos. Sana atılan oklar hedefine ulaşmadı. Lakin kaleden çıktıktan sonra kardeşim Aybars'a ulaştı. Bamsı Bey'in oğlu Aybars'a mı? Onu şehit ettiler. Kalede hayatını kurtardığım için beni öldürmek istediler. Lakin bunun bedelini kardeşim ödedi. Nasıl bir kumpasın ortasına düştük Osman? Bu fitne ocağını dışarılarda arama Yorgopoulos. Görünen o ki etrafın ihanet çemberiyle kuşatılmış. En yakınındakilere bile güvenmem. Bu hainleri nasıl ortaya çıkaracağız? Kalede en çok kime güvenirsin? Eşim Sofya, kale kumandanım Kalanos, yardımcısı Andreas. İttifakı bunlarla mı yapacağız? Hayır. Onlardan başlayacağız. Onlar bana asla ihanet etmez. İhanet uzaktan değil. En yakından gelir. Bırak. Eğer masumlarsa hep birlikte görelim. Senden isteğim şu ki en güvendiğim üç alpimi Rum kılığında kalene yerleştirmeme izin ver. İzin ver ki adım adım ihanetin üzerine gidelim. Sonra da bu ok gibi ihanetin kalbine saplanalım. Bundan gayrı seninle kader ortağıyız Yorgopoulos. Anlaştık Osman Bey. Osman dur. Seslere bakılırsa meydan kalabalıklaştı. Balkondan çıkmak doğru olmaz. Osman, buraya saklan.
Muhafız, dışarıdaki sesler nedir? Gidip bakın. Sen de bana şarap getir. Osman gel. Tanrı yardımcımız olsun Osman. Osman. Osman'ın ne işi var Tekfur'un odasında? Gel. Tekfur Hazretleri, size söylemem gereken bir şey var. Nedir? Yalnız söylemeden önce canımı bağışlamanızı isteyeceğim efendim. Canını bağışlamamı istiyorsan bana hoşuma gitmeyecek bir bilgi getirdin. Nedir? Canımı bağışlayacak mısınız efendim? Hadi söyle. Efendim, korkunç bir şey gördüm. Karınız, Prenses Sofya, sizi aldatıyor. Gözlerimle gördüm efendim. Bunu nasıl yaparsın? Bana bunu nasıl yaparsın Sofya? Karnınız. Sofya sevgilim. Yıldızlar ne dedi? Sonunda kavuşacağımızı söyledi. Seni hiçbir zaman bırakmayacağım. Sana dokunabildiğim için o kadar mutluyum ki. Sofya. Kıvanos. Tekfur Yorgopoulos beni dinle. Lanet olsun ikinize de. Onu sevdim. Kalbime söz geçirmedim Yurgopoulos. Hepsi benim suçum. Yalvarırım bırak onu. Beni öldür. Seni sevdiğim güne lanet olsun Sofya. Geber! Öldü sevgilim. Sevgilim öldü.
Kurtulduk ondan. Henüz daha değil. Bu cesedi burada bulmamalılar. Onu attıktan sonra kendi odalarımıza geçip oyunumuzu oynayalım. Hadi. Acele et Boran, çıkıyoruz. Tekfur'u gördün mü beyim? Ölmüş beyim. Gidelim. Burada olduğumuzu anlarlarsa iş üzerimize kalır. Bu işi çözmeden buradan çıkmak yok. Benden haber bekleyin. Bildim seni. Bataklıkta beni ölümden kurtaran sendin. Seni bir melek bellediydi. Git buradan. De hele kimsin sen? Bunu sen istedin. Gel de öğren öyleyse. O vakit görelim bakalım.
Melek yüzünün ardında kim gizliymiş?